រដ្ឋា leadership សិក្សាស្រាវជ្រាវនិងបង្កើតភាពជាអ្នកដឹកនាំ ការកសាងភាពជាអ្នកដឹកនាំគឺចេញពីចរិតបោកនឹងជំនាញចរិតបោកនឹងជំនាញចរិតមានន័យថាhow you are who are you ពេលដែលគេស្គាល់យើងនេះគេថាយើងជាអ្នកណាជាមនុស្សដែលអាចសហការបានទេជាមនុស្សដែលអាចជឿទុកចិត្តបានទេជាមនុស្សដែលអាចមានសក្តានុពលធ្វើកិច្ចការធំបានទេគឺអណ្ដឹងហើយវាតេតតន់តំណឹងចរិតជំនាញមានន័យថាអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបានមានន័យថាwhat you can do ប៉ុន្តែសំខាន់មែនតើលោកគ្រូតើបើកចិត្តនិងបើកគំនិតជាពិសេសបើកចិត្តធំជាងគេទាំងអស់គឺបើកស្កាស្រឡាញ់ដោយលោកគ្រូអង្គហ៊ុនដែលបានរកឃើញព្រឹកមិញអញ្ចឹង There is no love, there is no life ទីណាគ្មានសេចក្តីស្រឡាញ់ទីនោះគឺគ្មានជីវិត ប៉ុន្តែ Where there is love, where there is God មានន័យថាទីណាមានសេចក្តីស្រឡាញ់គឺទីនោះនឹងមានព្រះជាម្ចាស់ឬក៏មានព្រះដ៏អស្ចារ្យដែលបង្កើតលោកនេះយើងនេះបាន Chẳng vì chưa ca lòng bạc bằng phật đại dương sẽ lãnh con nẹ đợt tì ở đôi chưa con dương cứ chưa ca lòng bạc bằng phật cứ chia à xa nhà mình cứ chia cách ca hôn vợ chia cách ca tê cứ có chia cách ca sao chưa đó lòng bạc bằng phật là mấy đó ở viên biên bài đồn tới sẽ lãnh nẹ đợt tì ở đó chia sẽ lãnh luôn dương tới sẽ lãnh con nẹ đợt tì ở đó chia sẽ lãnh con dương tới sẽ lãnh bóng bóng nẹ đợt tì ở đó chia sẽ lãnh bóng bóng dương cứ bị bạ chiên kỳ à sai nhà mình nó cứ bị bạ chiên kỳ cái ca mùi nè chân tế là cái đôi tài riêng trong nam bạc chất chia sẻ bạc chất sở lãnh hay nâng tí bí bạc cùng nâng tới tài riêng tụi tôi vô biết khóc nè cái này dễ khóc dân mạnh mẽ cái chồng lại tí bị bố phí kì cho bạc thông chiệt bình dân chọn là ta dễ sợ nếu cứ ok dễ chăng thế cứ thá miền bạc nhà phải chăng rồi có miền bạc nhà tên đó chân dân riêng bạc cùng nâng nóng cá nóng cá sạp លោកគ្រូតកោសាងភាពជឿជាក់និងសមត្ថភាពទោះបីមានសមត្ថភាពប៉ុណ្ណាក៏ដោយតែគណៈខ្វះជឿជាក់គឺអត់ចេញរួចមានភាពជឿជាក់យ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែបើខ្វះសមត្ថភាពគឺអត់ទៅរួចអ្វីដែលសំខាន់មួយទៀតនោះគឺត្រូវរៀនហ៊ានសុបិនហ៊ានធ្វើតាមអ្វីដែលជាក្តីសុបិននៅពេលដែលខ្ញុំមានឱកាសបានទៅប្រទេសអ៊ីស្រាអែលខ្ញុំឃើញដំបូងគេអាចសតទៅកន្លែងពលានយន្តហោះគេដាក់អាចសតដែលធូទ្រីម មានន័យថាសូមឲ្យមានសេចក្តីក្លាហានក្នុងការហ៊ានសុបិនពេលដែលខ្ញុំចូលទៅក្នុងឡានគេឲ្យក្រដាស់មួយមកទៀតគេបានបង្កើតពាក្យមួយនៅក្នុងក្រដាស់របស់គេគឺ Land of Creation ទឹកដីនៃការបង្កើតខ្ញុំនៅទីនោះប្រហែល 1 សប្តាហ៍ត្រឡប់មកវិញខ្ញុំសួរគេថាតើអ្នកឲ្យខ្ញុំរៀនស្អីពី Israel ដើម្បីខ្ញុំអាចយកមកអភិវឌ្ឍប្រទេសខ្ញុំគាត់ចង់ដៃពាក្យ 3 ម៉ាត់ចង់ដៃពាក្យទី 1 គេហៅ Dare to Dream សូមឲ្យមានសេចក្តីក្លាហានក្នុងការហ៊ានសុបិន Believe your dream មានន័យថាជឿលើសុបិនរបស់អ្នក And ចុងក្រោយគេហៅ Follow your dream មានន័យថាត្រូវតែធ្វើតាមសុបិនដែលអ្នកបានបង្កើតវានឹង អញ្ចឹង មានន័យថាក្លាហានហ៊ានសុបិន ជឿលើសុបិនរបស់អ្នកនឹងធ្វើតាមអ្វីដែលអ្នកសុបិន អញ្ចឹងជាអ្នកដឹកនាំគឺអ្នកហ៊ានសុបិនហើយគឺហ៊ានធ្វើ មនុស្សជាច្រើនហ៊ានសុបិន ប៉ុន្តែអត់ហ៊ានធ្វើ មនុស្សជាច្រើនធ្វើប៉ុន្តែមិនដឹងថាជាស្អីដែលជាសុបិនពិតប្រាកដរបស់ខ្លួន អញ្ចឹងបានធ្វើឲ្យច្របូកច្របល់ ចុងក្រោយ leader ធំមែនតើគឺគិតហើយធ្វើ ធ្វើហើយគិត កុំគិតហើយអត់ធ្វើហើយធ្វើហើយអត់ អត់គិត ឥឡូវលោកគ្រូអ្នកគ្រូក៏ពងតែលោកគ្រូអ្នកគ្រូធ្វើអី ហើយគិតថាត្រូវទៅណា អ្នកដឹកនាំនៅតែចាំតដាថាជាអ្នកដោះស្រាយបញ្ហានិងបង្កើតភាពរុងរឿង បើយើងខ្វះភាពរុងរឿងសម្រាប់ខ្លួនយើងនិងសម្រាប់គ្រួសារគឺមានន័យថាយើងខ្វះភាពជាអ្នកដឹកនាំហើយ បើយើងមានបញ្ហាខ្លួនយើងច្រើននិងបញ្ហាគ្រួសារយើងច្រើនបញ្ហាស្ថាប័នរបស់យើងច្រើនបញ្ហាប្រទេសជាតិរបស់យើងច្រើនគឺប្រកាសជាមានបញ្ហាអ្នកដឹកនាំហើយមានបញ្ហាមកពីភាពជាអ្នកដឹកនាំរបស់ពួកយើងម្នាក់ៗនឹងហើយ អូខេចឹងតាមការស្រាវជ្រាវខ្ញុំសំលឹងតែយកចរិតនិងជំនាញ មានន័យថាភាពជាអ្នកដឹកនាំកើតឡើងពីចរិត អ្នកជានរណា បូកជំនាញអ្នកអាចធ្វើអ្វីបាន
Tám ca sắc xa xa chứa chờ đặc xí là hốt đọc thông chương 85 phía rối. Hai chùm nến tu chương đọc ràm phía rối tỷ. Mình đi tạo vay để dân ách phơ nữa. Cứ việc tích chương thả nẹ chưa nở nà. Chúng các nẹ mê sẽ bán phép khăn bánh tên. Còn là ta nẹ chương đối ọt cuối tục chật. Cứ chọp tên mà đọc. Mà nẹ nâng ọt bán tê cứ châu căn đặc kia căn đặc rô thân nẹ. Cứ ở nâng chờ đặc. Chẳng tôi bây dân chạy bán ná có ọt ọt tư đuôi đài. Các sao chứa đại trong cơ hội bản đồ khôn cổ thân nạc mùi đại dân cơ ta thông mình tên xa mẹp mình nụ đại khát đại mặt ai khai trên này đặc nóm kê tha bảo sân kì dân đặc nóm cái ca bảo dân và đã chế cứ mau pi trở đặc dân là hốt ta đó cây sắp rầm buôn phía đuôi chân mình đi ta lục cổ nạc cổ vì cha đà nạ làm vinh bảo sân kì ca đi trong đó nó bọc luôn miền cầm đất cứ bỏ cót chìa ba nhà hai chờ đặc là bọc luôn nâng viết sầm lập dương cho ra anh chồng sầm mắt tập hiếp nghe nông ca bắt đầu bà tế chầm nến bản đại ca co sang chờ đặc chìa một đồ lọ ní cứ bị bạc bầm phật bà bốt thơ tại cây ca pi tế mân thơ ẩm pơ ở đó thơ tại ẩm pơ lọ khai tơ chìa bạc bột dương bà sân chìa dương thơ luôn dương bài bán bản năng thật nhóm chìa nẹ đặc nóm cứ đạch khát mân thơ ẩm pơ ở đó hầu chồng thơ tại ẩm bơ lọ tôi bây chứ mình miên là nam mơ khi ông cả đời có khi ông nơi tại thơ lọ khi ông thơ lọ đời xa tại khi ông chứ mà nụ lọ mà nàng khi ông thơ lọ đời xa nẹ đó tì nụ tì nó cứ nẹ cứ chân trở đập đi cứ sầm khăn na vì à thơ ở dương chốc chi là hô tờ đó cao sắp rằm buôn phía rồi chắc bạn cá sắc xa trở đập chanh mau bì ná trở đập chanh mau bì cùng nợt lúc lâu chứ đại chế bày đa tốt xin nào bị chia đưa coi chế bày đa cầm bu nẹ prai và bật tê chấn đặt tơ đặt khăn chân không chư để tiện nút cứ lâu vô đâu khơi sọp năng bật bột bò dữ mình đi ta đau sát cầm đất bò dữ như bằng cao tiện tích bằng cao tơ chia sạc cam tiếp bằng cao tơ chia tầm lót năng bằng cao tơ chia chờ đập chắc mình đi ta chờ đập dân bạc ná viết ná rồi bò dữ bạc bạc nần chắc mình đi ta mạnh chờ đắp cơ cao pi cầm nịch ngày ní dương cầm phong tan là gì pi cầm nịch dương máu bẹp phong năng chờ đắp cầm pu nẹt miên bằng phong lơ lốp miên chờ đắp bay sầm khàn cứ smart trống phía bù sạp chơi diếm năng phía bắt đầu lơ đương tái tại mùi lốp Andrew Kenji ní cứ cho cầm pu nẹt miên bằng phong lơ lốp đại miên lôi và hai chiếc bay rồi chật sập bi liên đó là đại nẹt miên là lấy miên thầm đàn và mà đối ha sập bể còn miên và hai chiếc bay rồi chật sập bi liên đấy dân chờ đắp kê nẹt miên mạnh mưa hỏi mơ mùi tiết trở đắp nẹ đắp non bột tê đại bà cát à mà đi sọc thằng ấy đi dân mơ được lôi mà rồi lá đại dân lôi cái bùa trên kê thông trên kê nắm nè đại dân căn viên về nhóm đại dân nắm nè về cái là dân sọc viên về sao tập về chọc màu nắm nè cứ đi con miên trở đắp bay nè phiếp xe mò tròn phiếp sần xòm xòm ở phiếp bù sạp chơi diếm nâng phiếp sần xòm xòm chảy đăng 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 bi nè nè dân bay chế nè cử nè cử à mà đã đi liên ban tập đi cho năm tỷ, bạn đã khai tới chơi bay đá sát tháp bạn đã am rồi, mà đã đi bay chơi liên ban buôn về cho năm bay chơi mình lơ bong sập bát tê vì vua dụ tập đi cho năm nên cho thôi giờ cam mà co đông chạm bát ta hỏi, còn mau anh tao bảo vậy mau bị Scotland ăn lễ tới nơi am rồi, nè, giang đi cứ chơi chờ đập ban này miền, bắt chờ đập tập buôn bao bảo bớt dương hai đấy ban bảo bớt dương khai tới chơi bảo bớt đó cha, cứ còn miền chờ đập bay đi. Sạch chạy, khăn tay, nâng cắt tôi nhiều. Dương dương mơ khóc khăn đấy. Sma trang đôi khăn đấy. Ô xa chi dương đôi khăn đấy. Chẳng mình đi ta, phép áo chá mà mẹ chế, chương biên sẽ mẹ nạc chơi tì. Bà xanh chỉ dương chơi, phép áo chá với ở đây bà cao lắng tế vì vô bà dương bà cao chân gặp bán. Chẳng nạc là tì có kê bà cao bán này. Tất tại dương miên phép ưu xa khăn nè. Xốp lục rưu nè, rưu bằng riêng con khmer dương ai ưu xa với mà đó. Công ai việc chờ. Công xoay đưa ca bằng riêng mùi ai việc tư lại sẵn đọc sọc xuống. Con không hiến là mây sẵn đọc ai khỏi. Cứ mà ha on trái lục rưu. Vì bố dương bán chôn xe biệt năng cho tự khăn khua các bà bỏ khăn riêng tới đàm bây sẵn đọc đàm bây xuống. Không hiến môn mà chạy đăng khăn khua hay. Sao ta có tư cái lại sẵn đọc sọc xuống. Anh đang cứ chọc bỏ. Dương xong lập anh đã cốt côn cho dương hãy. Biết khó khăn em hẹn tên cứ dương mơ khơi. Phía bắt đầu lơ rương tẻ mùi. Nẹ đại miên lơ lốc. Cứ kê bắt đầu lơ rương tẻ mùi thơ mần ọ. Bắn tay nẹ xói lơ lốc. Bắt đầu tụi cụ vương xoay có thơ đây. Hồi trong cõi xoay có ọt miên đây.
ai nị dây xa mạnh vinh tha bảo sân chi dân phát đá lơ rương tề mũi dân phơ mở đổi nẹ ban tăng mở đổi nẹ bản tay bảo dân phát đá lơ rương cho nó mở đổi nẹ ai miên tay mở nẹ tê đá phơ bản hỏi khám ai dân mạnh khăn mạnh mẽ mau bị khám ai dân mạnh khăn tê cứ mau bị khám ai bảo dân mạnh phát đá lơ rương tề mũi mạnh ai cho nó cái ca nghe mũi đại miên bếch cả cam tụt lũng tử lê đứa có thông đại phơ luôn đã chi vất đảm bây phơ huyền đừng dân hai bản phơ ai nơi tại sao sao dân tự chắc tiết à với đại dân sầm khăn dân khơi nạp nè cầm pu mình đâu cứ đôi khné kho khné tạm đẹp đau kho khné tạm thành sần xong thành cháy vấn đề kho khné trăm tài cắt cắt thì nhiều vấn đề bảy ní cứ tơ tái tại đôi khné miên chuẩn bảy luôn đôi khné đâm bảy từ tua bàn cái tem đẹp cắn tại lọ chả xôm an dịp hơi tiếp chỉ niệm miên cầm pu dịp hơi sầm làm nụ cục khné nâng cấp rosa.